От Советского информбюро. 1 мая 1945 года советские войска штурмом заняли ряд немецких городов и населенных пунктов. В их числе Бранденбург, мощный опорный пункт обороны немцев в Центральной Германии. В ходе боев южнее Берлина наши войска расчленили противника на две изолированные друг от друга части и вели успешные бои по их уничтожению. Победа! Победа! Я заря! Победа! Победа! Я заря! Победа, родненькая! Ну куди ж ти поділася? Победа! Я заря! Пехоту! Пехоту отсекайте! Бей по левому флангу! У их там танки отнекуй! Живи! Живи я, Мар'я! Хочеш не хочеш, а живи! Даруй ти мне! Натерпевся, так натерпевся! Целый, партизан. Целый! Меня один прикладом хвостанув. Котелок трошить. Гречанского не бачу. Не, Дай хлынуть чего-нибудь. Нямаша! Витекла! Здається, осколком шипанула. Щастить тебе. Ага, Кого з наших бачу? кров витри! Ну чого глядишь? Чого глядишь? Тяжко мне! Мне легко. Так легко. Поляшу хутко. То добре! Что, одуванчик, отримав на баранку? Палить! Иди в санбат. Апостол, заведи его. Вуха, гад, адгрыз, щапіліся у траншеї. У яго цясак, а ў мяне аўтамат. Адзін аднаго за рукі і танцуем. Ён мяне ногой ззаду, я яго ногой ззаду. Худы, стары, а жылісты. І так я яго, і так, як абцугамі за рукі схапіў, а потым хабальнік свой раскрыў, зубы жоўтыя, редкія, і за нос мяне цап, я морду у бок, а ён за вуха, барбос паганы, і грызе, я крычу, а ён грызе. Ну як я буду без вуха? З аднаго боку падсмалены, а з другога без вуха. У цирк пойдешь, людей смешить. Дзякуй, Мішка Гальчанскі, падаспеў, закалоў гада. А то ён бы мяне заўсім загрыз. А где Гальчанский? Адкуль я ведаю? Ён далей пабег. Супакоіўся Мішка. Каля брамы ляжыць. Крокі тры да сцяны не дабег. Мо, поранила? Я яму вочы закрываў. Значит, закурим яго табачок. Бяры, партызан. Казаў, калі што якое, на памінкі вам пакідаю. А да Берліна дойдзем, перад Гітлерам выкуру, а акурак яго на лбе затушу. Не затушыў. Дай мне. Кашлять будзеш. Дай мне. Чаго крычыш? У мяне вушы цэлыя. Мацвей, пацягнеш сатаніцкага зелля. Бяры, бяры, памяні Мішку Гальчанскага. Я памяну. Ну, вось і ўсё, Мішка. Старыя твае, дзеткі малыя, у Ленінградзе з голаду памерлі ў блакаду. Жонку на фронце забіла. Сам ты пяць разоў быў паранены, два разы кантужаны і лёг касцьмі на чужой зямлі перад самым канцом вайны. 2 гады пад адным шынелькам спалі, з аднаго кацялка елі. Мне б зараз выць, валасы на сабе рваць. А я куру яго папяроску. І хоць бы. Што, і плакаць не можаш? Чым плакаць, калі па адной слязінцы, то на кожную смерць, што я бачыў, то я б па кропельцы распляскаўся ад Ржэва да Германіі. Цяжка табе будзе, калі ўсё высохне. Ідзі ты! Дзед, а мне нашыўку дадуць? Што? Нашыўку, кажу, дадуць за вуха ці не? Ну, як у Гальчанскага былі. Раненне ўсё-такі. Лёгкае. Нашыўкі з ранення ад кулі даюць, а не ад гнілых зубоў. Дык мне ж яго не пацукі адгрызлі, а фашыст. Якая розніца, куляй ці зубамі? Вайна во скончыцца, а на гімнасцёрцы адні гузікі. Хоць бы нашыўку якую. Госпадзі, дай нам сілы. Каму ты молішся? Гэта ж касцёл. Бог адзін. Адуванчык, папрасі, хай ён табе нашыўку вымаліць. Не чапай, чалавек. А ты за нашыўкамі не ганіся. Хопіць табе нашывак. І на сэрцы. Жывым трэба застацца. А мяне не заб'юць. Я яшчэ маленькі быў, матцы цыганка гадала на мяне па жылках. У мяне тады на твары жылкі такія сіненькія былі. Кажа, хай вады баіцца. Ад агню, ад кулі і ад сукот на ім закляцце ляжыць. А вады хай баіцца. Во, агонь мяне не ўзяў. Нас палілі. Прыходзяць, каля печы рукі пагрэлі, пытаюцца: матка, яйка, млека, шпек партызан давалі? Не, кажа, няма. Шлях, кажуць, плёха. Да печкі тварамі паставілі. Маткі сястрычка маленькая на руках. Матка просіць: паначкі, каб жа толькі не больна дзеткам было, не страляйце больна. А Зоська на вуха шэпча: гэта не шчакотна, калі страляюць. Шчыкоткі баялася. Шчыкотна ж не было, і больна не было. Яны нас абушком па галаве кожнага, каб не мучыліся, значыць. Знаменне. Стаю, здаецца, на снезе. Вакол ні душы, ні хат, ні дрэў, як вымерла зямля. Адзін роўны снег. Бог падыходзіць, здароўенькі. Плача Лёня. Здароў, кажу, хоць цябе і няма. Даю табе, Лёнька, медаль. Здымай сонца з неба і давай мне на галаву адзяваць. А яно гарачэннае. Мазгі ў чэрапе закіпаюць. Плачу, а ён сонца мне як кепку на галаву. Благодать на табе, Леонид. Галавешка на мне была, а не благодать. Ачуняў, а яна вот тут во, каля скроні дагарае. Выпаліла ўсё да мяса. І валасы не растуць. Ты б іх зачэсваў на гэта месца. Так што я ні агню, ні кулі не баюся. З агню тады нехта вынес. У партызанах адбыў, амаль год ваюю. І хоць бы драпіна. Кулі побач ціўкаюць. Цім, цім. Вуха толькі во сёння. І то не кулі. Майму дзядзьку цыганка нагадала: «Загінеш ад гарэлкі». Напужала! 20 гадоў не піў, нават піва. Загінуў. Пачаў, значыцца. Суседка над намі жыла. Яе мужык любіў гэта дело. Пачала она ганяць яго аднойчы. І пляшку праз акно выкінула. Дзядзька на лавачцы сядзеў. Бутэлька маскоўскай, асобай. Пацеміш, цюк, гатоў. Загінуў ад гарэлкі. Схадзі, зірні Мішку. Не пайду. Нікога мёртвага не бачыў. Ні бацькі, ні маці, ні сясцёр. Ніяго не хачу. Схадзі ты, а, партызан? Скажы, даруй за мяне. Чаго ты глядзіш, сходзіш ці не? То добра. Нешта з маладых нікога няма. Усе ў кучу, як авечкі лезлі. Толькі з заляжам са ўсіх бакоў да мяне. Куды, куды, мать вашу, па кучах толькі і лупяць? Усё адно паўзуць, вочы вытарашчыўшы. Мяне Мішка да сябе ў атаках і блізка не падпускаў. Кажа, смерць нада мной дыхае, а ты побач, табе пападзе. Адчуваў ці што? Хто сяляніка бачыў? Вунь ён, святых разглядае. Матвей! Тьфу! А я яго по траншеях шукаю. Партызан, чаму без каскі быў? Забыўся. Я табе забуду. Што ў цябе, малы? Вуха Моцна? баліць. Хальчанскага забіла. Бачыў. Яшчэ хто? Усё. Больш ніхто не прыйдзе. Якавенку мінай яшчэ ў сваім акопе да атакі. Гураў і Варонін у санбаце. Гураў, мабыць, выкараскаецца. У яго тут скразное. Варонін цяжкі і ў шпіталь не павязуць. Паў жывата выдрала. Адваяваўся. Так што сёння нам лафа. Пастраення не будзе, строіць няма каго. Усёй роце падзяка за вышыню. Так што будзем вячэраць, хлопцы. Давай, партызан, сцяліце плашч-палатку. Хто хоча, можа НЗ адкрыць. Хаця тут усяго хопіць. Буждзец? Што? Не што, а я. Хадзі сюды. Ну, я. Ты ў склепе быў. Якім склепе? Ты тут Ваньку не строй. Пакажы сваю фіняху. Ну што ты, старшына? Я б яго выцер або ў сажалцы спаласнуў. Бачыў, там сярод двара сажалка. Лебедзі чорныя плаваюць. Любяць чорнае. А што там у склепе, калі не сакрэт? Калі б ён у крылі быў, што з таго? Я з атакі, а не з бульварчыка. Разговорчики. Одним словом, вот что, Сярожа, загад Верховного ты ведаеш. Ведаеш ці не? Ну, ведаю. Не ну. Так точно, товарищ старшина. За жорсткае абыходжванне з мірным насельніцтвам або з ваеннапалоннымі. Вось именно. Ведаеш. Ты мне близкий человек, брат. Але озвярэць, стать такими, як яны, я табе не дам. Чуеш? Яшчэ што-небудзь, я цябе без трибунала сам. Усё? Всё. Мы с тобой славяне, Сярожа, и пришли сюды завоевывать симпатию. А я на немцы жениться не збираюся. Симпатии мне іх не трэба. Мне таксама, твоим детям можа спатрэбіцца. Чаму ж яны пра гэта не думалі? Мы с тобой не яны. Я так думаю. Пытанне ёсць? Да весны снятся, Дугин. Я четвертый год не высыпаюся. А я засынаць баюся. Бацька, маці, сястрычкі маленькія зямлю параць. Жонку у канцлагеры спалілі. Мяне ад Люські з вясельнага стала ўснялі пасля першай чаркі. Горка нават не крычалі. Ведаеш, што мне сніцца, старшына, ад самага Ржэва. Вяселле маё. Сядзім за сталом, усе ў белым, перад кожным чарка, а ў чарцы кроў замест віна. І ўсе глядзяць на мяне. Я з Люськай павінен выпіць, тады ім не давядзецца. Я ўстаю, бяру гэту чарку і прачынаюся. Халодны пот, у роце салёны смак. Пытанне ёсць? Вайна хутка скончыцца, і трэба будзе жыць. Разумееш? Жыць! Жыць. Другі фронт открывать? Што? Тушонку американскую кажу. Давай. А водичка с крынички у кого-нибудь засталася? Засталась. Молчать будем, ці што? І так, безик праглынуўшы. Толькі глядзіш. Чаго? Чаго маўчаць? Давайте, хлопцы, помянем нашага таварыша Мішку Гальшанскага і маладзейшых Якавенку, Вароніна. Вороніна? Жывых. Наўрад. Ідзі, кажа старшына, мне сумна робіцца і усміхаецца. Твар нейкі светлы. Заткніся ты. Замаўчы! Віны нашай перад імі няма. Адкуль з нас ніхто не хаваўся. Хай ім будзе пухам зямля чужая, а вам, дай Бог, выжыць. Давайте, хлопцы. Ты змоўкні ён ці не? Ты што, здурэў? Даруй, Мар'я! Чые ж то косы, чые ж то дзяўчына распусціла косы. Чаромуха цвіце, Мар'я, бульбу б цяпер садзіць. Зямля цёплая, тыхая, можа, паспею, пазней трохі, яно нічога, дробненькая будзе. І хадзі ты за мной, Мар'я, не адводзь ад мяне бяду. Смерці не баюся, жыць страшна. Чые ж то поле, чые ж то косы, чыя ж та дзяўчына распусціла косы. З кім гэта ты? Так, адзін. Чаму не спіш? І я не магу. Зоркі сёння нізкія. Пасля першай кантузіі як быццам душу з цела выбіла. І тады вот такія яны былі. Буйныя, халодныя, аж звіняць. Ляжу і, здаецца, як з паветра ўвесь. І мяне цягне ўгору, цягне. Кожная зорачка мяне засмоктвае, нібы выліваюся некуды туды, к чортавай матары. Пад бомбамі не страшна, а тут чаго? Зоркі і зоркі, зараз неба абвалачэ, мабыць, дождж будзе. Чаго ты маўчыш? Ну а што казаць? Пахваліўся, расказаў, як партызаніў. Страляў. Дома хто-небудзь ёсць? Нікога. А былі? Усе былі. Фюрэры за гэту вайну ніколі не расплоцяцца з людзьмі. Мы плаціць будзем. Скажы, старшына, чаму яны нараджаюцца, эти гітлеры? Страшна не тое, што яны нараджаюцца, а тое, што людзі ім верыць пачынаюць. Усё адно спаць не буду. Зоркі нізкія. Слухай, старшына, папрасі ротнага, хай нашага малога куды перавядзе. Ён і так нацярпеўся. Наскочыць дурань на кулю, а яму жыць трэба. Душа яшчэ расце. Малады, зялёны, мо й забудзецца. Папрасі, га, бо яго дзеці павінны быць прыгожымі. Ладно, а цябе яшчэ раз заўважу у атацы без каскі, скажу ротнаму, каб на губу пасадзіў. Ясна? Ага. Дзе швэндаешся? Фу, чорт! Думаў, на вартавога напароўся. Дзе быў? Мястэчку, сімпатыі заваёў. Сяргей! Не-не, старшына, усё добра. Так, пахадзіў, паглядзеў, гародчыкі капаюць. У нас магілкі, а ў іх гародчыкі. У нас крыжы скалочваюць, а яны шпакоўні. Не баяцца ж. А чаго іх баяцца? Канешне, мы добранькія. Вунь, партызан, свой НЗ учора адной немцы аддаў. Пляваць хацелася. А ты б плюнуў і супакоіўся. Не магу, ведаеце, не магу. Зазірнуў у адзін домік. Усё чысценька, акуратненька. Сцяжынцы жоўтым пясочкам пасыпаны. Свечка гарыць, на раялі нехта дрымкае. Захаджу, гляджу, сядзіць маладая немка, прычэсаная, рукі белыя, пальцы доўгія, у халаціку. Стаў, гляджу, паварочваецца, зубы паказвае, гадука. Шуберт, кажа, стаю, гляджу. Маўляў, Bitte, Рус Іван, атрымлівай кантрыбуцыю. Шаты сажай твары мазалі. Адна, гляджу, сваю прыгажосць кіслатой спаліла. А гэта Далей. што далей? Плюну і ходу. Глядзець на іх не магу. Трасе. Вось калі мёртвы немец ляжыць, расцалаваць гатовы. Ідзі спаць. Скурыць дайце. На. Не, партызан, дай сваёй махоркі. А яму лепей загінуць. Ты што, з глузду з'ехаў? Малады. Малады, дурны, гарачы, ды і перажыў. А ты не перажыў? Ва ўсіх нас душы выхалаціла. Не хутка сагрэемся. Можа, памрэм халоднымі. Кінь! Жонка старшына за мной ходзіць, з дзіцём спаленыя. Другі год ходзіць. Расказаў бы, лягчэй будзе. Лягчэй не будзе. Раскажы. Што расказваць? Хлеб яна нам пякла. Мая Мар'я. Значыць, я ўсяго атрада. Мы ёй мукі прывозілі. Яна і пякла. Выдаў нехта. Аднойчы з разведкі ішлі. У лес хадзілі. Добрую разведку неслі. Брыгаду потым уратавалі. Да мяне зазірнулі. Мар'я толькі на стол паставіла. Я з дзіцёнкам пазабаўляўся. Прыбягае белая, хлопчыкі, немцы паўсюду. З хаты выскачылі, да лесу паўзлі. А яны і адтуль пруць, ланцугом, плячо ў плячо. На дарозе машын 10. Куды? Хоць скрозь зямлю прарваліся. Добра палоска жыта расла каля хаты. Жыта ў тым годзе добра ўрадзілася, высокае, запаўзлі. Зляк. Бяжы, не аддыхаем. Пяцёра нас усяго. Двое сувязных зусім без зброі. Гляжу, пад'ехалі, гергочуць нешта. У хату ўвайшлі. Гляжу, праз калоссе муку з сенцы выносяць. У мяне адразу ўсё абарвалася. Адкуль у адзінокай жанчыны у такі час гэтулькі мукі? І каму? Яснае дзела, каму? А на расправу яны лёгкія. Павярнуў галаву да камандзіра. Той белы, як палатно, і шэпча дрыжачымі губамі: «Разведка, разведка!» І на сумку на сваю паказвае. А потым эсэсавец Васілька выносіць, на руках гушкуе, забаўляецца, смяецца, і сынок смяецца. Адлягло трохі ад сэрца, пашкадуе, думае, смяецца ж. А потым? А потым хату запалілі. Я свець пачаў, Мар'ю не выводзілі, і стрэлу чуваць не было. Не ведаю, што з ёй зрабілі. З хаты не выводзілі. Гавары, яшчэ, гавары. Васілька, не магу. Разоў 20 спрабаваў расказаць. Не магу. Гавары. Аддыхаюся. Антонаўка старая расла каля хаты. Падышлі, Васілька за кашульку да сучок зачапілі. Самі адышліся. Горача стала. Хата гарыць. Васілька ад крыку на яблынцы заходзіцца. Я зямлю зубамі грызу. Пачуў, як па валасах холад пайшоў. І ўсё. У атрад хлопцы прынеслі. Яблыкі на Антонаўцы печанымі сталі. Мар'я з Васількам ходзяць за мной. Вінаваты я. Чым ты вінаваты? Што ты мог зрабіць? Зрабіць я, канешне, нічога не мог. Мне трэба было з імі разам. А я у жыце ляжаў, сівеў і ляжаў. Да гэтага часу перад сваёй душой апраўдваюся. Выскачыў бы, хлопцаў засыпаў. А разведка важная была. План карательной экспедыцыі неслі. Брыгаду потым уратавалі. Цэлую брыгаду. Што там, Мар'я, з Васількам? Праўда? Тут не па арыфметыцы трэба. А па чым? Не ведаю. Можа, калі-небудзь хто-небудзь разбярэцца. Да шаптухі хадзіў. Ведаеш, што сказаў? Кроў трэба нявінную праліць за Мар'ю і Васілька. Тады іх душы супакояцца. А я ўчора кансервы свае аддаў. Дзіцёнак змораны, залатушны, не плача, стогне толькі. Якая там кроў? Ведзьма нейкая сказала гэта табе. Не трэба. Гэту ведзьму два разы расстрэльвалі. А каску, плата, усё ж адзявай. Не заб'юць. Мяне ўжо забілі. У жыце. Звечарэла моя душа. Пойдзем, партызан, памянём твою Мар'ю і сына. Чуеш? Спявае. То добра. Ты што, звіхнулася? Сярожа, не чапай мяне, калі ласка. Ты ладно. Сяргей! Так бы адразу і сказала. А што рукамі махаць? Валюша, Валюша, што, знайшла з зорачкамі на плячах? Зорачкамі. Ды толькі ў вачах. Ух ты! Гэта на табе вясна з нямецкім салаўём дзейнічае. А са мной пагрэлася і выйшла. Я не грэлася. Я цябе отогреть хотела. Слаба нешта, плакала больш. Хотела, каб и ты заплакал. Ну-ну. Чаго прыйшла? Пакліч да вянца. Каго? Адуванчыка? Мне трэба перавязку зрабіць. Ну а чо? Пакліч. Ну, лідэс, ну, драпежніца. Ты ведаеш, колькі яму гадоў? А колькі мне? Ты ведаеш? Што? Рукі не тыя. А колькі вашай крыві на гэтыя рукі вылілася, ты ведаеш? Усё правільна. Зіма канчаецца, трэба гняздзечка віць. На што табе, Ліда? На гады свае не глядзі. Ты даўно іх перарасла. Па акопам і бліндажам за вайну раскідала. Сабяру. Збярэш. Табе не адуванчык, а такі, як я, патрэбны. Я цябе зразумею. А з табой вайна. Адна на дваіх. А ён не цаломаны, Лідка. Яго жанчыны там падрастаюць. Яго ўсё там, за перамогай. А дзе маё? А тваё тут, у акопах. Ты ў іх застанешся назаўжды. Ты гэта разумееш. Кветачкі, месяц над рэчкай, салодкі салоўка. Гэта ўсё прайшло міма. Таму, каля каго рваліся снарады, вясновая навальніца да самай смерці артналётам ставацца будзе. Вайна нас з табой, Лідка, ніколі не адпусціць. Мы з табой усё паклалі для перамогі, жыццё сваё і душы. Гэта вайна апошняя. Ага. Залечаць раны, забудуць мёртвых і зноў пачнуць. Праўда, нам з табой гэта ўжо не страшна. Я да вайны крыві баяўся, а цяпер у рукапашнай баюся ударыць не трапна. Так вось, ведаеш, пад левую лопатку. Раз! Ведаеш, мне гэта падабаецца. Кроў. Я забыўся, якая яна. У сне бачу ружовую, як віно. Адуванчыка я зараз паклічу. Сярожа, Вось гэтага не трэба. спыні сваю душу, Сярожа. Дождж будзе. Будзе. Спыні дождж, Ліда. Сярожа. Пусці. Лідка, чому ти не спиш? Пагадай мне, дзядзька Мацвей. Я не ўмею. А калі у Бога не верыш, маліцца можна? Можна, хто-небудзь пачуе. Я буду жыць, дзядзька. Захочешь? Будешь. Иди спать. Пусти, я тебе сказал! Давай, давай. Что тебе треба? Вот, цёпленькі. Ну, что? Сядай, я табе павязку змяню. Дык ты ж у день меняла. Яшчэ раз змяню. Спать не хочу. Мяняй. Кроў прысохла. Не баліць? Не баліць. Лёнька, а чаму цябе адуванчыкам завуць? Мішка Гальчанскі празваў. Калі у роту прыйшоў, у мяне з гэтага боку валасы зусім не раслі. Ён засмяяўся і кажа: «Зірніце, адуванчык». Так і завуць. Мішку забіла, а мяне завуць. А хочаш шакаладу? Еш, ты ж любіш салодкае. Адкуль у цябе? Лётчыкі падарылі. Не трэба. Ну што ты? Што ты? У мяне толькі з табой душа жыць пачала. Не думай нічога. Я не думаю, Табе што-небудзь гаварылі пра мяне? Я не слухаў. Ведаеш, бацька, адыходзячы на фронт, сказаў маці: «Даруй мне, калі я загіну. Я цябе дарую, калі не дачакаешся». І ты мне, Лёнька, даруй. За што? Не ведаю, але даруй. Я ні ў чым не вінаватая. Ні перад табой, ні перад сабой. Але ты ўсё адно даруй мяне. Ведаеш, 4 гады кроў, полымя, смерць побач. Кожны дзень мне за каго-небудзь схавацца хацелася. А потым баяцца перастала. Нават клікала не адзін раз з вашага аддзялення. Хлопец такі чарнявы, на цыгана падобны. Як яго? Варонін? Як звалі? Не памятаю. Ён з папаўнення. Малады. Малады. Усміхаецца, а слёзы з вачэй. Сястрычка, я не плачу. Гэта мне у вочы пяском ад выбуху дало. «Дай вады», кажа. Губы кусае, крычаць саромеецца. Я ад палаткі адышлася, на калені стала і прашу. Смерці прашу! Забяры яго, прашу, зрабі ласку, забяры! Вяртаюся, ён ужо сцішыўся. Толькі усмешка засталася. І вочы на сонца глядзяць. Гэта жудасць, смерці маліцца. Яе ж праклінаць трэба. Са мной нешта сталася, Лёнька, калі я сустрэлася з табой. Жыць застаецца мала. Трэба яшчэ выжыць. Толькі б выжыць. Толькі б выжыць. Ну што ты? Што ты? Гэта ж не снарад, гэта навальніца. Я снарадаў не баюся. Я перуна баюся. Чаго? Ён перад вайной да нас у хату залятаў. Такі белы мячык. Акно было адчынена. Ён і прыплыў. Маці схапіла чыгунок ды накрыла яго. Як чахнула перад самым носам. Я потым месяц заікам быў. Бацька кажа, нешта нядобрае будзе. Угадаў. Праз месяц вайна пачалася. А мяне з таго часу, як навальніца надыходзіць, трэсці пачынае. Снарады побач вухкаюць. Не страшна. Толькі рот раскрываю, а то вушам балюча. А як навальніца, гатовы пад зямлю залезці. Гэта пройдзе. У цябе хто-небудзь застаўся? Бацька, можа, жывы. Яго на вайну забралі. А так нікога. Вёскі, ні суседзяў палілі нас. Усё хутка скончыцца. І будзе ціха-ціха на зямлі. І я буду тваёй сястрой і маці. Гэтаму я навучылася за вайну. Мы паедзем куды-небудзь далёка, дзе няма папялішчаў і руін, дзе шмат-шмат цішыні, дзе журчыць чыстая рэчка. І будзем успамінаць толькі наша дзяцінства, нашых мам, школу, як нас прымалі ў піянеры. І ніколі, ніколі не ўспомнім вайну. А калі надыдзе навальніца, я заспяваю. І ты не пачуеш, як неба разрываюць грымоты. І пярун ужо не будзе прадвеснікам бяды. Пачакай, Ліда, нехта глядзіць на нас. Усе спяць. Глядзіць! Ашалела дзеўка! Што яна робіць? Ложись, паўзі, паўзі! Што ў цябе ў галаве? Невидимки, дед, невидимки в голове. Дзе Лёнька? Лёня! Што? Ты жывы? Я жывы. І я жывая. Дзе ж яно было? Вось, я сабе прынесла трафейнага. У бліндажы знайшла. Што ты будзеш рабіць? Еш, Лёнька, еш. А я пабягу. Параненыя там. Сёння нешта параненых шмат. Дзед, родненькі, гэта праўда, што сэрца заўжды бяду чуе? Праўда? Ну, да мяне смокча апошнія дні. Аж мутарна. Дзед, родненькі, паберажыце вы яго. Гэта ратунак мой, маё збавенне. Ідзі, Ліда, усё будзе добра. Лёнька! Што? Нічога, я пайду. Ідзі. Ты б хоць дзякуй сказаў. Дзякуй. Як у цябе рана? Не баліць? Добра, не баліць. Дзед, чаму яна ўтапілася? Я плаваць не ўмею і выплыў. Чаму я выплыў? Уплыць як дасць, у яе толькі калені мільганулі. А я выплыў. Ой, сволачы! Ой, гады! Ну, чаму ты маўчыш? А ты паплач, паплач. Табе трэба плакаць. Яна ж прыгожая была. Га, дзед, ліпнешся да яе. Прыгожая. А я падсмалены і пакусаны. Чаму яна так да мяне? Я ёй пра цыганку расказаў, пасмяялася, а потым рукой вось так правяла. Я, кажа, і ад вады на цябе закляцце зраблю. Жанчына, калі душой любіць, Гэта сіла. А можа, я на гэтым закляццем усе свае сілы аддала, каб я жыў. Можа. Цяпер мне вады можна і не баяцца. Можа. Хочаш шакаладу? Давай. Ідзіце да кухні, кашу ўжо даюць. То добра. Чаго цябе трасе, малы? Застудзіўся? Застудзіўся. Пойдзем, Лёнька, што б там ні было, а каша – першае дзела. Тут першы ўзвод. Баец! Тут. Я са штаба дывізіі. Дзе камандзіра знайсці? Я камандзір. Слухай, у цябе тут служыць такі Дугін. Як ён? Ваюе. Ты за ім нічога такога не заўважыў? Ладно, лейтенант, не будзем у кошкі-мышкі гуляць. Дугін, я... Што я павінен быў за сабой заўважаць? Так, тады пару пытанняў да вас, старшына. Ну, задавайце. У вас ёсць жонка? Ёсць. А пісьма ад яе? Няма. Ну, хопіць. Старшына, скажыце, як магло стацца, што калі ваша дывізія стаяла на фармаванні, была далёка ад фронту, ваша жана Вера Іванаўна Дугіна атрымала пісьмо вось гэта во, на штабным бланку за фальшывым подпісам фальшывага камандзіра. У ім кажацца, што, цытую, «Дугін Владимир Павлович загінуў у баях за Радзіму і захаронен у брацкай магіле сярод села Зельва». А ёсць такое село? Ёсць. І брацкая магіла ёсць. Трэба казаць праўду, старшына! Я заўсёды праўду кажу. Пісьмо адпраўлена па маёй просьбе. Хто адпраўляў, не скажу. А ўвогуле так. Бланк украў і напісаў сам. На што? Любоў у мяне, лейтенант, разумееш, сустрэў у шпіталі адну сястрычку. Ну, і закруцілася у нас з ёй. Вырашыў, не прападзе, знойдзе сябе. Ну, і каб адразу абрэзаць усё. Стоп! Стоп! Старшына! Натхнёная хлусня – гэта талент, але ж Вочы выдаюць, мітусяцца. Няма ж ніякай сястрычкі. Ды і не было! А можа, усё прасцей? Адрэзаць усе канцы і да іх махнуць. Да каго іх? Распячы на паласу! Лейтенант, скажы дзякуй Богу, а так бы ты праехаўся у сваёй новенькай гімнасцёрцы па зямлі. Добра. Больш нічога я пытацца не буду. Але Скажы, як ты, франтавік, мог прыкрывацца, ад чаго б не было тымі, хто ад Масквы да Германіі у брацкіх магілах ляжыць, прыкрывацца светлымі імёнамі тых, каго, можа, і сам хаваў? Як ты змог? Гад ты, старшына! Гэта я не ад сабе кажу, не мне цябе судзіць. Гэта я ад свайго бацькі. Ён пад Мінскам ляжыць. У братняй таксама. Гэта я табе і ад тваёй жонкі. Ад мяне не трэба, лейтенант. Даруйце. Добры дзень, Володька. Добры дзень, Вера. Ты не бойся, Володька, пра гэта ніхто не ведае. Не хвалюйся. Я не хвалююся. І каб цябе не мучыла сумленне, скажу, я па табе не плакала. Як бачыш, пытаюся, дзе ты загінуў? А ты на куст чаромхі паказваеш, а пад тым кустом стол стаіць, папера нейкая. Ты гэта на стале пісаў? На тумбачцы. Я запыт на наступны дзень зрабіла, але дывізію вашу расфарміравалі ўжо. Канцоў не знойдзеш. Ты і гэта ўлічыў. Але я знайшла цябе. Ідзі, Вера, даруй і ідзі. Табе не трэба прасіць прабачэння. І той, хто палюбіць, і той, хто разлюбіць, аднолькава не вінаваты. Я толькі хацела паглядзець табе ў вочы, Валодзя. І ўсё. Глядзі, Хто яна? Жанчына. Як завуць? Лідка. Няпраўда. Калі б яна была, ты б сказаў: «Ліда». Яна проста маладзенькая. Ідзі, Вера, прашу цябе. Госпадзі, Валодзя, ты ж любіш мяне. Любіў. Можа, табе што-небудзь пра мяне напісалі? 4 гады расставання. Потым фронт, шпіталі, параненыя, скалечаныя, пакінутыя. Усялякае было. Але душа мая чыстая і каханне маё чыстае. Клянуся табе, ты чуеш? Забяры пісьмо. У ім усё правільна. Растлумач! Што табе растлумачыць? Пад Курскам быў паранены, Вера, у позвоночник. І што? Ні мужам, ні бацькам я быць ужо не змог бы. Ніколі, ні для каго. Гэта ўсё? І ты мне сам паслаў хаванку? Сам паслаў? Нягоднік! Выйсця не было, Вера. Дурань! Гэта не той цяжар, які можа ўзяць на свае плечы жанчына. Госпадзі, а я-то думала, а я-то думала. Прыйдзе час, і ты зразумееш. Я Закінь галаву, я табе нос не збіла. Ты ні ў чым не вінавата перада мной. Вайна скончыцца, праклятая. Выходзь замуж. Што ты кажаш? Выходзь замуж і як мага больш нарадзі дзяцей. Колькі зможаш. Нас павыбівала ўсіх к чортавай матары. А народ павінен быць моцным. Валодзя, а калі б са мной нешта здарылася перад вайной, захварэла, калекай стала, ты ж, вядома, кінуў мяне. Не ведаеш ты, што такое каханне. Не ведаеш. І ўсё. Вырашым усё пасля перамогі. Добра? Будзе лепш расстацца, расстанемся. Застацца разам, застанемся. Толькі я прашу цябе, не загінь, калі ласка. Калі ласка, не загіне! Старшына! Танкі! Дзе? За ўзгорка, па беразе паўзуць! Можа, нашы? Якое там? Фердынанды! Валодзька! Ідзі, Вера, ідзі. Пяхоты не відно. Здаецца, не. Што такое? Танкі аднекуль прарваліся. Узвод! Гранаты, звязкі! Звязкі рыхтуйце! Астатнія ў будынак! Жмі, лейтэнант! Ёсць! Я кахаю цябе! Валодзька! Я кахаю цябе! Сядайце, я зараз. А вёска наша, салдацік, чыстая, вясёлая, Антанёва называецца. Чуў, можа? Не, я табе шакаладу дам. У мяне там недзе. Над Нёманам стаіць. Вясной у паводку вада аж да парога падбіраецца, а на тым беразе шырока, аж да самай пушчы. Ешце, ешце, толькі хапаць не трэба. Я гэта ўсё вам у дарогу аддам. Яшчэ таго сяго назбіраю. Ну не хапайце так. Ты пажуй, пажуй. У цябе ж ніхто з рук не вырывае. Смачна, каўбасой пахне. Мы з маім старым добрыя каўбасы робім. Ці паверыш, аж да самага лета вісяць. Адрэжаш, як свежыя. Ну ўсё, пакладзі пакуль што. Пагаворым. Цябе як завуць? Люська. Адкуль? Крынічынск. Гарадок такі, невялікі. Чуў, чуў. З лагера цябе? Былі ў лагеры. Паўгода таму бауэр адзін забраў. За свіннямі глядзелі. Цяжарная я, дзядзька. Што ж, дзела такое. Людзей пагібла шмат. Радзіць трэба. Дзела такое. І нараджу. А то як жа? На, згушчонку. Салодкае, яно трэба. Прыязджаў бы ты, салдацік, да нас, у Антанёва. Дачка ў мяне вырасла. Ты ж адзін? Адзін. Дык і нявестка табе будзе. А вёска наша чыстая, вясёлая. Што ты такое кажаш? Памаўчы, дзядзька. Хай гаворыць. О, Гальку ты маю не бачыў. Бывала, з бані прыйдзем, яна такая распараная, чыстая, а валасы ў яе ніжэй пят. Я яе на камень стаўлю, ля парога ў нас камень стаіць, таму што валасы ніжэй пят. На камень стаўлю і грабянцом, грабянцом, а яна аж свеціцца, сонца вечаровае ў валасах, аж свеціцца. У Антанёва яе вадзяніцай звалі. Русалка, значыцца. Прыязджай, салдацік. Ты еш, еш. Ты, дзядзька, не слухай. Нікога яе няма. Ні Антанёва, ні хаты, ні дачкі. У лагеры яны былі. Дачку у 20-ы блок забралі. Блок такі ў лагеры быў. Яны там аперацыі вучыліся рабіць і хваробы лячыць. Высокіх дзяўчат выбіралі. Мяне у той блок забракавалі. Ногі тонкія і грудзей няма, а ім трэба, каб усё было. Гальку ўзялі. Сапраўды прыгожая была. Дык во, ходзіць цяпер і каго не сустрэне, за сваю Гальку сватае. А цябе як завуць? Наста, Наста з Антанёва, а дачку маю Галька. Прыязджай, салдацік. Я прыеду. Вайну кончым і да вас, у Антанёва. А вёска ў нас чыстая, вясёлая. Каля кожнай хаты па крыніцы. То добра. Ты толькі больш нікому не расказвай пра Галю. А я прыеду. Гітлера кончым і прыеду. Ага. Ешце, ешце. Ты згушчонкі на хлеб. Цяпер можна, калі жывот не забалеў. А ў цябе хоць хто-небудзь застаўся? Расстралялі ўсіх. Мы партызанам медыкаменты ў лес перапраўлялі. Як яны даведаліся? Значыць, нікога. Нікога. Мужа ў армію з вяселля забралі. З папяровай кветачкай на грудзях забілі, мабыць. Як яны б'юць, дзядзька, ой, як яны б'юць! Ну нічога, забываць трэба. Хутчэй забудзеш, лягчэй жыць будзе. А гэта чыё? Мой, больш сказаць, няма чаго сказаць. Ён пачаў жыць без любві, пад страхам і бяссільнымі слязьмі. Але без граху, дзядзька, без граху. А вёска ў нас чыстая, вясёлая. А ты не плач, не плач, бяды няма. Можна праклінаць. Зберажы ад усяго шалёнага свету. Зберагу. Навучы дабру і любові. Навучу. Дзякую табе, дзядзька. Прыязджай да нас у Крынічынск. Яно можна. Крыніц у нас шмат, і Нёман вясной разліваецца. Ока! Пойдзем, цётка Наста. Нас на зборным пункце чакаюць. На згушчонку. Еш патрохі. Салодкае, яно трэба. Дзякую табе, дзядзька. Хай цябе куля абміне. Хадзем, цётка. Сяргей! А, А хто гэта ў нас у роце з Крынічынска быў? Гураў ці Варонін? Я. Яно ўсё так, але дагнаць трэба. Не наша з табой гэта вайна, Сяргей. Не мы яе вынеслі, а яны, жанчыны нашы. На іх яна лягла. У іх слязах і ў іх крыві Гітлер пракляты захлынуўся. Калі б мне толькі Мар'ю вярнуць, каб толькі можна было вярнуць, я б перад ёй да магілы на каленях хадзіў. Не мы ім, а яны нам дараваць павінны. За жудасць, якую перажылі, за смерць і пакуты, якія мы на сябе ўзяць не змаглі. За тое, што мы забіваем, а яны нараджаюць. Яно ўсё так, але дагнаць трэба. Дзіця, яно дзіця, нашым сонцам пагрэецца, нашай вады з крыніц пап'е, нашых песень наслухаецца. Яно і нашым будзе, а нашы жанчыны добра спяваюць. Яно ўсё так, але дагнаць трэба, супакоіць, дагані! Не магу! Не магу! Ой, чисто поле, чисто прокосы, чисто дівчина розпустила коси. Спать пойдем, ці что? Я не буду. Зоркі нізкія. Пыталіся цябе сёння, старшына? Чаго, як, адуванчыка і сяляніка перавесці хочуць? Ні, военврач з армейскага шпіталя. Я казаў, камандзір выклікаў. Та сказала, заедзе заўтра. Уставать завтра рано. С союзниками сустракаемся. Быть во всем параде. Да хоть бы хмары натягнула, ці что? Чаго ты? Ды не могу. Зоркі цягнуць, аж трасе. Звоняць, здаецца, старшына! Добрый день. Лесенков? Нічога не бачылі. Конечно, Иван Данилович. Комполка звонил. Американцаў нехта напужал. Боятся приезжать. Кажуць, что до того, як мы подошли, тут снайпер сидел и зрэдку постреливал. Самолеты готовы прислать бомбить. Ну і няхай бомбяць. Нельга. Архитектурная каштоўнасць. Ой, Аж смешна, як які-небудзь вывих на зямлі. Усё на нас. Усім павінны мазгі ўпраўляць. Чингисхану, рыцарам, Наполеону і Гітлеру, як пракляцце якое на народ. Тыдзень тут стаялі, а нам зараз шукай яго. Старшына, позвони завтра. І скажы, што ўсё аблазілі і нікога не знайшлі. Не, давайце для очистки сумлення глянем. Роту подымать не буду. Сами зірнем. Дед, возьмешь ліхтарик, злазишь у подвалах, а я посты проверю. Можа, затаился дзе. Толькі, калі што, не лезьте с дуру. Адразу назад. То добра. Гэй, ты што тут забыўся? Я цябе пытаюся, што за чорт? А ну-ка, павярніся! Ого, ціха, ціха, усё гуд, усё alles gut, крых капут, Гітлеру вашаму трындец. Пакладзі пісталет, пакладзі, ты чуеш? Я nicht фашист, nicht солдат, пакладзі пісталет, пакладзі, ты чуеш? А, о, гад, а, каб ты здох, так по-дурному. Старшина! Спокойно, партизан, усё, alles gut. Што такое? Што здарылася? Вунь ён, союзнички, вунь ён, шанюк пракляты. Так, партызан, глядзі тут, я зверху. Зараз мы яго прычэшам. Не суйцеся дарэмна, яго лёгка ўзяць. Глухі, нічога не чуе. Зараз анямее. Як жа ты гэта, Валодзя? Дурань, пісталет не дастаў. Што, дзед, ты ў мяне спытацца хацеў? Пытайся, пакуль не позна. Так, нічога. Пакажы, куды цябе? Потым, ідзі Сяргею дапамажы. Дзяржы, старшына, мы зараз. Вера, пачуй мяне, пачуй, ты ж недалёка. Прашу, пачуй, убачу сне, ці так, толькі пачуй. Я не вінаваты перад табой. Даруй, што хаваўся за гэту праклятую пахаванку. Пад Курскам быў паранены, Вера. Так, пусцяковіна, але цяпер можна, цяпер ужо можна. Ні мужам, ні бацькам я быць ужо не змог бы. Ніколі, ні для каго. Гэта не той цяжар, які можа ўзяць на плечы жаночыя. І я ўспомніў. Я кахаю цябе, Вера! Я кахаю цябе! Жывы, жывы я, Мар'я! Хочаш, не хочаш, а жывы! Даруй ты, Мар'я! Выкіпела ўсё ў маім сэрцы, Мар'я! Адпусці ты маю душу! Хоць трохі на вайну спяшы, хоць трохі, Мар'я! Победа! вовек, как он был от нас далек, как в костре потухшем таял уголек. Были версты, обгорелые в пыли, этот день мы приближали, как могли, этот день победы. Порохом пропах. Это праздник с сединою на висках, это радость со слезами на глазах. День Победы, День Победы, День Победы. Уважаемый Васильевич, ну, как всегда, конечно, эмоции переполняют. Спасибо вам за вашу душу, за вашу идею, за то, что всякий раз на этой сцене вы делаете то, без чего не можете жить. Ребят, можно много говорить о воспитании, можно много говорить о наших процессах, но если сегодня здесь все было на самом деле искренне, как положено, тогда оно все получилось. Поэтому низкий вам поклон, Владимир Васильевич, от всего нашего многочисленного коллектива. Дай Бог крепкого здоровья, и чтобы на этой сцене было как можно больше настоящего творчества от всех, от нас. И, ребят, вам большое спасибо. Вы большие молодцы. Спасибо.